Πρώτα πρέπει να μάθει τα κλειδιά στο βελόνι. Με τη δαχτυλίστρα. Βλέπεις, η δαχτυλίστρα μας είναι τούτη. Οι δαχτυλίστρες που μπορεί να δεις σπίτι σου, είναι κλειστές που πάνω. Είναι οι γυναικείες δαχτυλίστρες, εκείνες. Μας έδιναν το χέρι μας έτσι, το δάχτυλο, και σιγά σιγά να δουλεύεις το βελόνι, ώσπου να συνηθίσει το χέρι τον τρόπο να δουλεύεις. Καταλαβες. Μετά μαθαίνεις σιγά σιγά μια του. Για να φτάσεις στο σημείο να μπορείς να δουλέψεις μόνος σου, κατάλαβες. Και ακόμα και να δουλέψεις μόνος σου, δουλεύεις όταν αρχίζεις μόνος σου. Αρχίζεις με το φόβο. Όπως είναι να πάει σε μια δουλειά και ξέρεις να μπορείς να αντιμετωπίσεις. Το ίδιο πράγμα είναι. I am Tartil Abu Jarad. I am from Beit Lahia, Gaza, Palestine. I am a 16-year-old girl. I'm turning 17 this year on the 16th of September. I was born on the year of 2007. Καλημέρα. Η περιοχή, ειδικά τα μέρη, ήταν το κέντρο του Καϊμακλή. Μετά τον πόλεμο άλλαξε. Ομορφήτα, Νεάπολη, Στράχωνας, όλοι περνούσαν που δαμέ. Είναι πρόεδρος είναι ωραία. Είναι πρόεδρος σας. Μάλλον. Είναι πρόεδρος. Ο γιος είναι του Ελλάδου. Μιλάει για το παιδί εκείνο. Πήγαμε να κάνουμε λίγο πέτα. Την οτροφία, είχαμε περιουσία κάτω, αλλά είναι κάτω. Είναι το κρατούμενοι τώρα, είχαν οι μάντρες του Καϊμακλού, τα τούτα ήταν πολύ φάρμες. Ήταν από τα κουπάθια και επειδή ήταν, ο Γαλεύκαν έκαμε έτσι Καϊμάκι καλό το γάλα και ήταν μια ονομασία Καϊμάκι, κάτι τέτοιο και μετά ονομασαν το Καϊμακλή. Εμείς ο Μπρίτερα πριν τον πολεμό πιάνναμε τα ποηλατούκια μας και πήγαμε στον Άγιο Δημήτρη, στο κλείσι, 3 μίλια από τα μέ. Είχαν και υπερβόλια οι δικοί μας και βέβαια απασχολούμαστε και πάνω. Άγιος Δημήτρη, παλαιά λίτρα που λαλούσει, πως είχε αρχαία και ούλα, και πάνω λοιπόν. Ήταν διαφορετικά. Είχαν πολλά πίσω, είχαν 4 κασάπες. Είχαν παντοπουλίο, είχαν άλλο πουλίο από εκεί. Γιατί ήταν πολλά σε θέμα δουλειές. Εντάξει, μετά έφυγαν τις δουλειές τις πιο βαρετές που τα του πιάσεις του τα αποκάμε το δημαρχείο, που άλλαξε. Ο πόλεμος το επηρεάζει πάρα πολύ. Αν δεν ήταν ο πόλεμος, το Καϊμακλή θα ήταν ενωμένο με τη μια μίλια.
I live here in Kaimakli, so it's wherever I walk, especially the main road I take to my school or to anywhere. Every inch I take, I see the Cypriot, like the Greek Cypriot and the Greek flag. And then after a few minutes, I see the Turkish one. And then after again, I see the Greek ones. Nicosia is divided by half. Half is in the occupied side and half is here, especially for Kaimakli as the village here in the city. I'm next to the borders, and it feels very. How do you say this? I'm used to it because I'm from a country that is occupied as well, but we don't have that peace relationship. We don't have that feeling where you can just sit down next to the borders without any fear of getting shot or anything. So it's such a it's weird at the same time, but it's interesting and intriguing to me. Νύχτα μέρα. Ο κόσμος κυκλοφορούσε, ήταν το κάτι άλλο, ας πούμε, στο Καϊμακλή. Ήταν η λατρεία μου το ποδήλατο. Πιέναμε στο σχολείο χειμώνα καλοκαίρι με τα ποδήλατα, ήταν το κάτι άλλο. Το Καϊμακλή έχει, αν δεν έχω λάθος, 3.000 αλλοδαπούς. Αυτό βοηθούμε εδώ, βοηθούμε μας. Να μου άγω κάτι δημοτικό, να μου είναι τα ελληνικά. Από αν πας συμπολίτες κόμμα τους, αν πας είναι καμιά φορά, είναι πολύ να προσφέρεις. Άρα θεωρούνται για την ώρα μόνο τους και Καϊμακλώτες και Κύπρος. Εσείς όλα μέσα, κάμα φίλους τα μέσα, αλλά... Έτσι έκαμα, έτσι παιδιά, έτσι. Αγώνια του λαούνα. Είναι πιο όμορφα, βάζουμε ανέβη. The foreigners who don't speak Greek, they put them, backwards, like 2 or 3 years behind, to a specific class where they don't care about your age, they just want you to learn Greek. And it's mostly for 2 years, and then you go Karniko, so you go in a classic to a regular class. Εγώ μιλώ πολλές γλώσσες. Μπράβο. Εγώ μιλώ πολλές γλώσσες. Άλλη πρόταση που να έχει διαφορετική σημασία τη λέξη γλώσσα. Δάγκωσα τη γλώσσα μου. Δάγκωσα τη γλώσσα μου. Πάρα πολύ ωραία. Honestly, yes. I actually like when I walk past the neighborhood. Every time there is an old building, an old house, or anything from the past, I would have a coincidence where I'd find a small sticker or a note or something written down, and it could be from the past, a message sent by that owner. I did notice some other dates on some houses, especially old ones like this. When I came to Kaimakli, this is what I noticed. A few old buildings like this, tall doors, and there were specific numbers on top. I believed it used to be like it's a date on that on the door. It's a date, and I think it's a day when it was built. I don't know, but it's interesting. My siblings had, after they come from school or after they walk past the neighborhood, they always have questions like, Baba, they would ask my father, of course, Baba, do you realize those old buildings? Like, Cyprus is modern now. Look, half of the city is built with modern buildings and half are very old. What are the history behind this? But I found many, like in the storage room, when the grandparents left, in the storage room there were many books about, they were historians, and many people here are like, they learn about history. There were many books about the Turkish territories, the Cyprus's history, many about the English's history as well, literature, everything. And I'd find also objects, about this stuff, and it's very nice. I keep them as I sometimes read them as well. It's really good, and I'd keep them as a decoration for the house. It's nice.
Είναι η σύναρξη της χώρας. Οι γειτόνισσες, ναι. Είμαστε γειτόνισσες εδώ. Την Κυριακή είχα η ώρα 10 ή 11 παράσταση και παίρναμε 5 τάπους στις Πεψικόλ. Είχε ελληνικά, είχε western, είχε διάφορα έργα. Φέρε μου ένα σακάκι μια ημέρα να του... κάτι να του διορθώσω πάνω. Έβαλε το σακάκι για μένα. Παίρνω το σακάκι να το διορθώσω. Στην τσέπη μέσα και 500 λίρες. Θυμήθηκε και στράφηκε. Τα λέω του μέσα στο σακάκι σου. When I first came here to Cyprus, actually, to be fully honest, I never heard of Cyprus before. Before coming here and seeking asylum, I never knew what seeking asylum was anyway. I didn't know the history of Cyprus. I had to ask and they told me, yes, this is the UN line, this is the green line, you call it. It's where the United Nations have set it to prevent, to have peace. It's a peace agreement. So I was like, okay, yeah, it reminds me of something, because before this in Gaza, when I used to go to the beach, we used to have a line as well separating from the Israeli settlers and the Palestinians, the ones from Gaza. So it reminds you of something. And whenever I wake up in the morning, I go to school, I see these walls, it reminds me of home. So this is one of the reasons why I feel like Cyprus feels home to me. So we have many similarities. The only thing I think that makes us different is just the religion, which doesn't really matter that much, but I noticed that there were many people from different countries. So I saw people from Africa, from Syria, from Cyprus as well. And I would definitely recommend this place to my father, actually. It's very nice. My siblings could do cycling here as others as well. We could sit down, when I saw this place for the first time, I was like, this is the type of place where my father would like to be in,